Ekj frei mie vondoag daut Väarajcht to han, Gott sien Wuat hia soo wada eemol met to deelen. Un vondoag hab ekj een Aufschnett jefungen, waut mie latste Tieden es sea interessaunt jewast. Un ekj woa nich krakjt metdeelen, woo ekj sie opp dän jekomen. Oba waut ekj junt well metdeelen, waut Gott haft to mie jerät, waut hee haft fa mie een Unjascheet jemoakt. Un woo fa mie daut es een groota Säajen jewast, disen Aufschnett kjanen to lieren, dolla. De gaunz mieeschte Menschen, waut to Kjoakj foaren doonen, dee woaren emma disen brucken, wan doa jemaunt nich to Kjoakj foat, dan woaren dee disen Aufschnett brucken, om dän mol Moot to spräakjen, dee saul mol to Kjoakj foaren. Soo, kjikj mol, waut de Bibel hia sajcht. Daut es een bät, dit es een Varsch, waut aul fa väle Joaren es jebrukt worden, soo to sajen, aus een Homa. Dit woat werkjlich worden aunjewent en een jeistlichen Wajch, ooda woo ekj wudd mol sajen. Un ekj hab latste Tieden mie hia väl Froagen äwa jemoakt, waut kaun ons dis Varsch werkjlich meenen? Waut well Gott ons derch disen Bibelvarsch werkjlich sajen? Daut, waut es Gott wichtich en disen Bibelvarsch? Un dan hab ekj vesocht, dän Kontext to läsen un soo en daut deepa to vestonen un jefroacht, Gott, waut meent dit? Na jo, eenjemol saj wie, na, daut meent bloos, waut et meent. Na jo. Wie woaren daut soo kjennen nämen, oba wäajen wie aula eene Wajch jeboren sent en een System, un dan jleew wie, dit es bloos, waut ekj kaun meenen. Un ekj kaun nich sest waut meenen aus bloos dit, waut daut System, wua wie bennen sent, dit, waut wie jehieet haben, un dit es bloos, waut ekj kaun meenen, sest nuscht kaun ekj meenen. Dit woat soo väl mol passieren, daut bie ons aus Kjinja Gottes, daut wie dän Wajch woaren met Bibelvarschen aunfangen. Un vondoag well ekj hia eemol junt Jedanken metjäwen, miene Jedanken, waut Gott mie haft jejäft äwa disen Bibelvarsch. Un ekj frei mie hia eefach too. Ekj haud daut aul derch eemol metdeelen en de spaunische Kjoakj en Phoenix, Arizona. Un mie wia daut een sea groota Säajen, daut doa soo met to deelen von dit Poat, wan et nu uk gaunz aundasch woat rutkomen aus et doa soo haft, wäajen Gott sien Wuat es läwendich. Daut es emma de Freid, daut es soo wieetvoll, woo Gott räden deit. Un nu woa ekj opphieren met junt soo nieschierich moaken. Un wan jie dit woaren hieren, dan woa jie veleicht wellen utmoaken, oba ekj wudd sea Moot toospräakjen, een kjlien bät to wachten un seenen. Veleicht well Gott die uk waut Nieet lieren en disen Bibelvarsch. Un dit es en Hebräa Kapitel 10, Varsch 25. De gaunz mieeschte Prädja kjanen daut nu aul utwendich, dee haben nu aul en äa Kopp aul äwajeläst. Un dee, waut sent uk aul han jebrukt, om de näakjste Moot to spräakjen, om to Kjoakj foaren, dee weet uk aul krakjt, ekj wudd, fa dee wudd ekj disen aul nich mol doa läsen, wiels daut wudd noch een bät sennen aus vespeelde Tiet, oba doano, wan Gott sien Wuat es, well ekj dän läsen. Un dee sajcht, ekj well dän 23., 24. doatoo läsen un doa fuaz Jedanken oppjäwen. Hebräa 10, 23 sajcht daut soo aus dit: Lot ons daut Bekjantnis de Hopninj onbewäajlich fausthoolen. Woo doo wie soo waut sea fausthoolen? Wan wie soo waut sea väl räakjnen, ooda veleicht een poa hundat Dolla, nu, dee doo wie sea oppbewoaren, nich? Un dee sajcht, wie sellen daut Bekjantnis de Hopninj onbewäajlich fausthoolen. Daut es daut, wie sellen daut däachlich daut doonen, de Bekjantnis, daut wiedajäwen. Du kaust goa kjeen Bekjantnis bloos fa die hoolen. Wan du daut sajchst, daut wie sellen een Bekjantnis de Hopninj onbewäajlich fausthoolen. Hee es tru, dee de Vespräakjungen jejäft haft. Un soo, wie kjennen goa nich daut fausthoolen, een Bekjantnis, daut meent, daut wie doonen daut metdeelen. Wie doonen daut nu nich fa ons hoolen, oba wie doonen daut fausthoolen, soo daut wie aundre daut sajen doonen. Daut wie hoolen daut Bekjantnis faust. Un fa ons es, ekj bliew een Christ. Ekj hab nich jistren aunjefongen, morjen jäw ekj uk aul opp aus een Christ. Krakjt dan, wan ekj uk aul 1000 Mol sie hanjedakjt, oba ekj sto opp, wäajen ekj hool dit Bekjantnis faust. Wäajen dee, waut daut vesproaken haft, dee es soo tru. Ekj sie välmol nich tru, oba dee, dee daut vesproaken haft, dee es tru. Un soo dan doo ekj daut fausthoolen. Daut, waut hee mie vesproaken haft. Un daut, waut hee haft jedonen en mie, daut, waut hee aundre uk met. Dan sajcht hee, un lot ons opp eenaunda acht haben, biem aunspornen to Leew un goode Woakjen. Waut saul ekj bloos veleicht bie june Kjoakj ooda bie irjent eene Kjoakj saul ekj foaren dit doonen? Ekj jleew, daut meent väl mea aus daut. Daut es bloos bie eene Kjoakj ooda bie eene Vesaumlunk dit to doonen. Na jo, ekj bruk daut Wuat Kjoakj, oba werkjlich, wie sent de Kjoakj. Ekj jleew, de Vesaumlunk es sea wichtich, daut wan wie wudden to eene Vesaumlunk foaren doonen un Jemeenschoft haben, daut es sea wichtich. Oba wua saul wie dit doonen? Un ekj woa noch nich dän Jedanken jäwen, waut ekj jleew, oba ekj doo dise Varschen läsen, om daut wie dän Kontext to hoolen kjrieen. Un dan sajcht hee, endäm wie onse Vesaumlungen nich veloten, aus et bie atelje Jebruck es, sonda eenaunda oppmuntren. Un om soo väl mea, aus jie dän Dach noda komen seenen, woo vondoag, wua de Herr wada woat trigjkomen, saul wie dit doonen. Saul wie ons aunspornen, opp ons Omsicht acht haben, toom Leewen un to goode Woakjen, un de Vesaumlunk saul wie nich veloten, soo aus atelje doonen. Na jo, dee waut dit, doa soo sea sent nenjewartelt met mie toop, ekj wia soo sea nenjewartelt, daut ekj kunn et bloos opp kjeene Wies aundasch vestonen aus dee waut doa soo mol wia nich. De Kjoakj kjeem jieda Sindach, jieda Meddwäakj, jieda Friedach, fa Bibelstund, Jebädstund. Ekj meen, dee saul mol opphieren met dit praktisieren, soo aus hee sajcht, soo aus atelje daut haben aunjefongen. Un dan wudd ekj doa hangonen, daut denkjen haben, wiels ekj hab jesajcht, kjikj, daut sajcht, wie sellen nich de Vesaumlunk veloten. Ekj weet, doa sent veleicht dise un dee un dee Trubbels, oba kjikj mol, du saust nich de Vesaumlunk veloten, ekj meen, daut es waut daut hia soo sajcht, daut soo, doo dit Wuat utläwen, nä? Dus, ekj vesocht Menschen Moot to spräakjen. Un opp eemol räd et hia väl dolla perseenlich to mie. Weet jie, waut doa soo väl mol passieren deit? Un ekj jleew, dit es nich bloos to de Vesaumlunk jenant, dee waut wie dan Kjoakj nanen doonen. Dit es to de Vesaumlunk jenant, waut krakjt de Kjoakj es. Best du wadajebuaren? Wan du best wadajebuaren, dan best du de Kjoakj. Wan diene Fru es wadajebuaren, dan es see de Kjoakj. Wan diene Säns un Dajchta sent wadajebuaren, dan sent dee de Kjoakj. Un dee sajcht, daut wie sellen nich de Vesaumlunk veloten, soo aus atelje doonen. Soo väle von onse Menschen, un ekj well wada daut denkjen halpen, Famielje met Gott, daut es waut von de Grupp ekj dit räden doo. Wan du west eene Famielje met Gott haben, dan kaust du de Vesaumlunk nich toochloten. Oba ekj meen tus, em Hus, kaust du de Vesaumlungen nich toochloten. Diene Kjinja toopsaumlen rom dän Desch un dee vetalen von Jesus siene Leew. Dee vetalen von waut Gott jedonen haft fa die. Dee vetalen von waut de Herr haft jedonen met daut Volkj Israel. Woo hee dee doa ut Ägipten rutrad. Woo hee dee en daut Launt de Vespräakjunk nenbrocht. Von daut sell wie to onse Kjinja däachlich räden. Wie kjanen daut aul, de 5. Mose. Finj, un kjanen uk jlikj aul, meist kjrie aula utwendich. Doa soo Kapitel 5, Varsch 6, wua et sajcht, daut wie sellen to onse Kjinja doa soo von räden, von de, waut wia daut? Daut wia krakjt daut Poat von daut Volkj wia ut Ägipten rutjerat. Nu sellen see doa soo emma wada to de Kjinja doa soo von räden, waut de Herr jedonen haud fa an. Daut wia krakjt fa daut Volkj Israel wia daut doa soo oppjeschräwen. Oba eent woa wie doa soo nich vejäten. Waut ons doa soo, daut es doa too wieetvoll, toom nu bloos sajen, daut es fa daut Volkj Israel un goanich to ons. Wäajen de 12. Varsch sajcht en 5. Mose, okay, daut es Kapitel 6, Varsch 5, nich 5, Varsch 6, hab ekj krakjt vedreit. Soo, dee sajcht doa soo, hee die, daut du däm Harn nich vejatst, dee die rutjefieet haft ut Ägipten, ut däm Hus de Kjnajchtschoft. Kjikj mol, wie wieren ea uk unja de Kjnajchtschoft, dan deenden wie dän Soton. De Herr brocht ons ut daut Ägipten rut, wua wie dän Fient däachlich deenden, wua wie nich de Radunk kloa wieren. Oba nu sent wie doa soo rutjerat. Nu sajcht hee, nu sell wie to onse Kjinja doa soo zemorjes von räden. Woo väl, eemol de Wäakj noch, jieda Dach, sajcht hee, aus daut Wuat Gottes. Un aum Meddach, wan wie de Linj wajchgonen, ooda, jo, veleicht wada aum Desch sitten un soo äwa, sajcht hee, wan wie ons ieescht wellen dol lajen, sell wie doavon räden. Ekj woa daut hia läsen, veleicht sent doa some, waut dise Varsch nich kjanen. En 5. Mose Kapitel 6, Varsch 5 un 6 sajcht daut: "Un du saust däm Harn, dienen Gott, leewen met dien gaunzet Hoat un met diene gaunze Seel, met diene gaunze Krauft. Un dise Wieed, dee ekj die vondoag befäl, sellen opp dien Hoaten sennen. Un du saust diene Kjinja aunschoapen un doavon räden, wan du en dien Hus setst, un wan du oppem Wajch jeist, un wan du dolajchst, un wan du oppsteist. Un du saust dee toom Tieekjen opp diene Haunt binjen, un dee sellen toom Stiernbaunt sennen tweschen diene Uagen. Un du saust dee aum Huspast, daut Däarenjerecht, aun diene Däa schriewen." Doa schriewen, sajcht de Äwasatunk. Aulsoo, wie sellen aulawäajen daut no Bibelvarschen, soo aus ekj daut wudd vestonen kjennen, wäajen daut sent de Wieed von Gott. Om daut wie doa woaren aun denkjen, daut wie sent doa rutjerat. Von wua? Wua wie mol ea bennen wieren. Un wan, veleicht sent hia soone, dee sent doa noch en dise Sind. Dee läwen veleicht noch däachlich en Sind, sent noch nich wadajebuaren. Dan lot die doa rutraden, om daut du kaust dit doonen. Oba wan du sajchst, du best wadajebuaren, dan best du schuldich, diene Kjinja dit väatostalen. Däachlich. Dan du saust emma wada to dee doavon räden, woo du best ut daut rutjefieet, sajcht ons de Bibel. Nu, ekj well junt sea Moot toospräakjen, rät to june Kjinja doavon. Von dee Vesaumlunk sell wie nich wajchbliewen. Haft kjeene Meenunk, kjeen Senn, wan daut nu bloos von eene Vesaumlunk es, irjentwua es, eene Kjoakj ooda soo. Daut haft kjeen soon deepa Senn. Dee sent veauntwuatlich fa daut selfst to doonen. Weet jie, un ekj well fuaz hia uk waut erkjläaren, om daut see nich fuaz aunfangen to rechnen. Ekj jleew, daut es sea wichtich, wua to eene Kjoakj foaren. Ekj jleew, daut es sea, sea wichtich. Un daut deit nuscht nich verachten. Oba kjikj mol, wan wie dise Vesaumlunk tus em Hus veloten, dan sent wie uk jlekjlich, wan wie no de Kjoakj foaren doonen. Dan komen wie onjlekjliche Menschen doa noch aula toop, un dan moakt daut Onjlekjliche daut doa bloos noch aula toop mea onjlekjlich. Weet jie, wua wie nu soo väl Spoolerie, soo väl Trubbel en Kjoakjen sent, un besonda en dee, waut sikj Kjinja Gottes nanen? Wäajen dee haben dise Vesaumlunk tus veloten. Dee vesaumlen sikj uk tus em Hus. Dee foaren bloos han wua to Kjoakj, om dän Checkmark moaken. Ekj sie nich de Vesaumlunk veloten. Daut heet, ekj sie wada to Kjoakj jewast. Jo, ekj wia to Bibelstund. Un to Jebädstund, un daut jo bloos de Kjoakj woat emma jenant. Un daut gaunze Dinkj von daut aula es, wan wie tus de Vesaumlunk veloten, wan wie tus nich dise Jemeenschoft däachlich haben, dan halpt jo nu uk aul weinich. Tus onse Kjinja äa Hoat sell wie jewennen. En Spricha Kapitel 23, Varsch 26, ekj well junt eemol väaläsen, soo een wieetvolla Varsch. Ekj jleew, de gaunz weinichste kjanen disen. Dit sajcht Salomo, haft de gaunze Spricha jeschräwen. Un hee wia de Maun, waut gaunz mieeschte Weisheit haud. Un dit haft hee to sienen Sän jeschräwen. Salomo sajcht: "Jeff mie, mien Sän, dien Hoat." Soo hee sajcht dit to sienen Sän. "Jeff mie, mien Sän, dien Hoat. Un lot diene Uagen Jefaulen haben aun miene Wäaj." Dit es waut Salomo sajen deed to sienen Sän. Hee, waut soo väl Weisheit haud, aus daut nich noch een Mensch opp de Ieed jäwen woat, waut soo väl Weisheit haud. Sajcht ons de Bibel soo doa. Hee sajcht dise Wieed: "Jeff mie dien Hoat, mien Sän." Weet jie, daut es soo wichtich, daut wie woaren seenen, onse Kjinja äare Hoaten to jewennen. Un daut wie daut selwje kjennen sajen to onse Kjinja. Un lot diene Uagen Jefaulen haben aun miene Wäaj. Weetst waut, wan du un ekj nich kjennen sajen to onse Säns un onse Dajchta: "Lot die miene Wäaj jefaulen." Daut, die saul daut interessieren, daut waut ekj doo. Wan wie daut nich kjennen sajen, dan weetst waut, dan hab ekj die rein fuaz to endren. Weetst waut, wan du wadajebuaren best, dan sto opp. Wan wie groote Mana sent, leewa. Wan wie uk groote Frues sent, du saust uk groote Frues sennen. Stot opp. Un läft soo, daut june Kjinja kjennen oppkjikjen no junt. Un daut dee kjennen sajen: "Soo aus mien Voda, soo aus miene Mutta läft, soo well ekj uk läwen." Wan wie daut nich doonen, dan woa wie fuaz Buße doonen un dan woa wie morjen aunfangen. Wäajen daut es krakjt nu wichtich. Daut sajcht, du sust wada seenen, daut de Nacht noda, de Dach noda kjemt, wua Jesus wada kjemt, sell wie dit doonen un ons aunspornen en een Leew, en een goode Woakjen. Wua es daut wichtja aus tus em Hus? Jeschwista, wua wichtich es daut, es krakjt tus em Hus. De School saul daut nich doonen, de Kjoakj saul daut nich doonen. Du krakjt best veauntwuatlich fa dien Hus. Un wan du daut nich deist, du woascht krakjt een Dach Räakjenschoft aufjäwen, doa ver Gott, fa daut nich doonen. Ekj hop sea, daut wan sest nich eene Persoon woat reed sennen, Woakjen auntolajen, een Doona sennen, un nich mea bloos een Hiera sennen. Dit es wichtich, daut wie dit tus em Hus doonen. Noch eemol, ekj well nu noch deepa daut sajen. Wäa haft dien Sän ooda diene Dochta sien Hoat? Krakjt dee, dee de mieeschte Tiet met dee toop spenden. Wan du dee däachlich to School fieren deist, weetst waut, dan hast du nich daut Hoat. Du hast daut nich. Doa haft de Teacher ooda de kjliena Johnny doa soo bie sied. Dee haft daut Hoat. Horch bloos diene Kjinja, wan du irjent waut woascht sajen ooda jie haben eene Konversation. Wan du woascht diene Kjinja hieren sajen: "Na kjikj, na mien Frint, dee sajcht soo, ooda mien Frint, dee haft soon, soon Phone, ekj well uk soon." Weetst waut? Dan hast du nich dän sien Hoat. Dan haft krakjt dän sien Frint haft daut. Ooda wan dee sajcht: "Na miene Teacher, dee sajcht soo dit ooda soo. Kjikj, miene Teacher, dee weet daut bäta." Dan hast nich du dän sien Hoat. Haft de Teacher daut. Saul die schämen, wan sest wäa dien Sän, diene Dochta äa Hoat haft. Daut saust du nich loten. Du saust soo aufjenstich sennen, daut du daut Hoat wurscht wellen haben. Weetst du waut, mien Voda, dee kjeem to Doot, waut ekj 15 Joa wia. Ekj wudd aules haben, Gott, aules haben lajen, waut ekj kunn, de Tiet met mien Voda to spenden. Krakjt endoont, wan daut wia, irjentwua Trakjta uteneen, krakjt endoont, wan daut wia, een Loch growen, wässren, wan ekj de Tiet kunn toop met dän sennen, enne Städ, waut ekj wia enne School, wudd ekj han väl mea jelieet aus ekj nu hab. Soo väl mea, wäajen waut? Wäajen daut wia krakjt mien Héroe. Daut wia dee, opp wäm ekj oppkjikjen deed. Ekj streed mie met aundre Kjinja un säd: "Mien Voda, daut es de stoakjsta. Mien Voda, dee kaun daut dollste rannen. Mien Voda, dee wudd jewennen, wan hee wudd een Fight sennen." Daut wia dee, wua ekj opp oppkjikjen deed. Dien Kjint saul krakjt soo. Dee saul nich oppkjikjen opp een Teacher ooda opp soon Prädja. Dee saul oppkjikjen opp die. Dee saul daut uk kloa haben, daut du best de Basta, du best de Kjlieekjsta, du best de Stoakjsta. Dan hast du dän sien Hoat. Wan daut nich passieet, dan froag die, woo väl Tiet nemst du die? Ekj haud daut aul ea oppjenant un ekj weet daut eenje woaren sajen: "Na, dee rät nu emma von dit." Dit es waut wie läwen doonen un dit es wuarom mie daut soo wichtich es. Un ekj see daut, woo aundre disen Säajen missen doonen. Dee vemissen dise Vesaumlunk. Wie derwen daut däachlich doonen. Ons vesaumlen aus Famielje. Un weetst waut? Un wan du motst eene aundre Oabeit sieekjen, dan doo daut. Daut es okay. Matthäus, nä, Matthäus, ekj woa mol schwind hanbläden. 19, 29, finj wie een sea interessaunta Aufschnett. Du woascht die aulsoo veleicht uk froagen, waut daut sajcht. Daut sajcht: "Un jieda, wäa emma veloten haft, Hiesa ooda Breeda ooda Sestren ooda Voda ooda Mutta ooda Fru ooda Kjinja ooda Launt, om mienen Nomen haulwen, woat 100 mol mea kjrieen un eewjet Läwen oawen." Daut es okay, wan du motst Launt veloten, om met diene Kjinja toop Tiet to spenden. Daut es okay. Daut es okay, wan du motst Voda ooda Mutta veloten. Doo daut oba, spend dise Tiet toop unja dän Harn. Dan woascht du uk dien Sän ooda Dochta veloten. Wie sellen, dee sajcht daut, wan wie daut nich wellen, wan wie nich reed sent, aules auftosajen, om Jesus sien haulwen, dan sent wie nich wieet sien to sennen. Numma eent saul sennen Jesus, 100 Prozent. Wan onse Kjinja mea wieet sent, ooda Fru mea wieet es, ooda Voda ooda Mutta mea wieet es aus Jesus, dan vejät von nom Himmel to komen. Vejät von een Dach, wan Jesus kjemt, am aus Rada bejäajnen, dan woascht du am bejäajnen aus dien Rechta. Un ekj hop, daut woascht du nich. Ekj well daut nich. Soo dan saj aules auf, waut die mea wieet es aus Jesus. Dan ha nich mol een Numma eent, Jesus. No, ha daut Jesus dient aules es, un dan Numma eent es diene Fru, un Numma twee sent uk aul diene Kjinja. Lot mol diene Fru Numma eent sennen. Un Jesus dient aules sennen. Weetst waut? Onen Jesus sent wie nuscht. Onen am aus een Rada, dan ha wie emma een schwoaret Läwen, emma bedrekjt. Oba wie dän bloos eefach aules han, onse Fru Numma eent han, en de Vesaumlunk never veloten. Däachlich toopkomen. Weetst waut, däachlich? Un weetst waut, wan du motst Klock 6 oppstonen, Klock 5 oppstonen un de Kjinja schlopen noch, un de Noa woat bloos no School jefieet, dan change diene Oabeit. Wan du soogoa, daut sajcht hia, du woascht mie rajcht 100 mol mea jesäajent sennen, wan du woascht mol Launt veloten. Wäajen sien Haulwen, wäajen Jesus sien Haulwen, wäajen Jesus dit well han. Hee sajcht daut, dise Vesaumlunk saul jie nich veloten, wäajen ekj kom boolt wada. Jie sellen junt unjarenaunda Moot toospräakjen un to leewen un goode Woakjen to han. Du met diene Kjinja toop. Weetst waut, wan du motst soogoa Launt veloten, wäajen du Jesus leewen deist un du west diene Famielje no Jesus wiesen, dan doo daut. En Tessalonicha sajcht daut, daut soona, wäa doa nich deit fa de Sienje en sien Hus sorjen, dee es oaja aus eena, dee Gott never jekjant haft. Weetst waut, wan du nich diene Famielje deist Hus selfst opptrakjen, wan du nich deist diene Famielje no dän Harn wiesen däachlich, dan froag die, aus de Har dit opp eemol to die krakjt sajen deit. Ekj well iernst sea dit aun jun Hoat lajen. Ekj well junt dän hia uk väaläsen. 1. Timotäus Kapitel 5, Varsch 8 sajcht daut: Oba wan wäa von de Sienje un ver aulem de Huseijne nich sorcht, soo haft hee dän Gloowen veloaren un es schlemma aus een Onjleewja. Haft nich met Äten to doonen, daut kaun aul irjentwäa. Haft to doonen met sorjen, jeistlich, fa diene Kjinja, fa dien Hus. Daut Hus es nich daut Jebied, daut Hus, daut es diene Famielje. En Psalm 127 sajcht daut, wan de Har nich daut Hus but, vejäfs buen de Bulied doaraun. Weetst waut, wan de Har nich woat daut buen, vejäfs es daut. Weetst waut? Doawäajen saj ekj, daut haft goanich met Äten to doonen, daut haft goanich met dise Dinja to doonen. Jo, daut es uk wichtich. Oba daut es soo wichtich, daut wie emma wada dit woaren doonen, no Gott sien Wuat no. Soo, ekj hop sea, dit haft some aunjerieet, daut du woascht wellen dien Sän, diene Dochta äa Hoat, von nu, von 9 Joa aun, daut du woascht wellen daut Hoat han. Nu aun, daut du woascht dien Sän, diene Dochta leewen un met de Tiet toop spenden. Ekj wudd daut soo jieren, daut mien Voda wudd met mie toop de Tiet spenden han kunt, jieda Zemorjes. Oba hee wia nich em Gloowen un haft daut nich jedonen. Nu, waut kaun ekj doatoo doonen? Nu kaun ekj dan bloos to miene Kjinja. Weet jie waut, wan ekj wudd vondoag stoawen, weet jie waut miene Kjinja wudden to junt sajen? Von 2018 wieda haft ons Voda jieda Dach to ons jeläst. Haft ons Voda jieda Dach met ons toop jebät. Haft ons Voda Tiet jespent met ons, om ons no dän Harn to wiesen. Ekj wudd aufjenstich sennen, ekj wudd eefach entwei sennen, wan een aundra Prädja wudd onse Kjinja daut Evangelium vetalen, om daut dee sikj musten bekjieren derch dän. Ekj wudd mie schämen, ekj wudd sajen, waut fa eene Schaund es daut, daut noch de aundra mott daut doonen. Ekj sie veauntwuatlich doafäa. Du sust krakjt soo aufjenstich sennen. Ekj well met miene Kjinja toop doa soo kjneeen un doa met bie sennen, wan see äa Läwen to dän Harn hanjäwen. Ekj well daut doonen. Daut es woo scheen daut wudd sennen. Daut es waut daut Goode. Ekj woa daut nich schluten, oba ekj hop, somewhere, daut waut daut en Jakobus sajen deit, dee sajcht, du, jlekjseelich es dee, dee doa nich bloos hieet, oba uk deit, waut daut Wuat Gottes sajen deit, dan woascht du jlekjseelich sennen. Oba wan du daut hast bloos jehieet un woascht sajen, ah, waut jleeft dee sikj, no, weetst waut, dan rät Gott sien Wuat goanich to die. Lot die trajchtbieejen von dän Harn sien Wuat. Daut es kjraftich. Daut sajcht, daut moakt die frie. Un frie von een Dach em Jerecht, frie von een Dach soo Schaund lieden ver dän Harn. Daut moakt die gaunz frie. Ver een Schuldjefeel han, Wuarom es mien Sän, miene Dochta aufjedreit von dän Gloowen? Wuarom? Nä, du hast nich dien Poat jedonen. Oba wan wie ons Poat doonen un wie woaren daut däachlich unja Gott sien Wuat brinjen, dan sajcht ons de Bibel, daut Gott sien Wuat deit ons frie moaken. Un gaunz. Weetst waut, dan kjenn wie en Frieheit, mootjet Läwen met onse Famielje toop läwen. Daut es waut soo scheen es. Un weetst waut, wan du Froagen hast, roop mie aun. Ekj frei mie, von dise Dinja wieda to räden. Wan du Froagen hast, veleicht sajchst, na, ekj hab de Gow nich, miene Kjinja to lieren. Weetst waut, wan du hast de Gow jehaut, om een Kjint to Welt brinjen, dan hast du de Gow. Daut jeft nich soo waut aus daut daut kjliekre Teachers jeft aus äare ieejne Elren. Soo waut jeft daut nich. Kaust wellich mie aunräden, oba dan noch well ekj sajen, dise Message kjemt von dän Harn, von Gott sien Wuat. Un wan du to kjamfen hast doajäajen, dan woascht du mau met dän Harn kjamfen. Oba wan du Froagen hast, ooda du west doa deepa waut von hieren, dan roop mie wellich aun. Ekj sie op toom eene Konversation äwa dit haben. Un soo well ekj junt bloos Moot toospräakjen, woo wie daut utläwen, woo hee soo sajen deit. Un daut es wua doa woat eene Endanis en ons Läwen passieren. Gott met junt, ekj well noch kort bäden. Heilja un jerajchta Gott, ekj pracha, om daut wie woaren Doona sennen. Daut wie nich woaren soo sennen aus de Maun, dee doa soo een Spieejel kjikjt un fuaz haft vejäten, woo daut am utlacht. Daut wie woaren dee sennen, waut woaren behoolen. Daut wie woaren dee sennen, von dee waut räden deit en Hesekiel. Doa sajcht daut, daut du woascht ons daut steenane Hoat rutrieten un ons een nieet Hoat jäwen. Du sajchst, du woascht daut moaken, daut wie woaren diene Satzungen behoolen un doano waundlen. Halp ons, daut wie woaren dien Wuat behoolen un uk doano waundlen. Jeff ons dän Jeist, wan, waut meent daut dan to ons, wan wie daut nich doonen? Ha, dan meent daut bloos soo väl aus, du hast dit noch nich jedonen, ooda wie haben die noch nich jeloten, dit to doonen, ons dän nieen Jeist jäwen. Oba dien Wuat sajcht, wan du daut hast jedonen, dan woa wie uk doano waundlen un wie woaren daut behoolen. Halp ons emma dolla soo to woaren, soo aus du best, wan et uk sea schwoa es fa ons. Oba halp ons, doano to läwen. Dankscheen. En Jesus sien Nomen. Amen.